Tini hoito ba Lefunga committee hall o tini kokcha panda tamno rwgwi tini kokcha panda khaijak tongkha. Lai thangmani assembly election Tipra Mothani bwkhaktwi post poll review. Tini oro West District bising khopjak. 1 Simna, 2 Monpur, 3 Bamatia, 4 Borjola, 5 Khoyerpur, 10 Majlispur, 11 Mandai. Mo constituency ni chini tam tamo bumti khe election wngkha, bahai wngkha, bo jaga drop back tong. Aborokno chwng review khaina bagwi achuklaikha. Abono karwibo tinini oro chini borokni thani chwng kisa suggestion rok nawi, mo suggestion rok bwskango chwng Tipra Mothani chairman Bubagrano submit khainai. Chini bwskangni party ni organization bahai wngnai, obono tei kaisa guideline rwnai. Pasta wngkono rwgwi tini. Pasta ya, bo soita. Soita no. Bo bo thai no romjakha. Obo Mandai, tai Mohanpur, Khoyerpur, Majlispur, Simna, Jamatia, tai Ram, abo tai kaisa Bamatia, Bamatia. Soikhan. Soikhan no tei chwng tini ma chengra kha. O soita no tei tini kokcha panda hoite ba kok. Bahai khe chwng bobo paikha, bobo paiya. Obo chwng tini Tipra Motha, bwrwi ni motha, tai sikla motha. Abo chwng borokni thani bo chwng kok swngnai, nairok rokni reaction, action ong, abo chwng swngnai. Tai ulo chwng candidate rok bai salai da ma salai. Obono tini Tipra Motha Party ni first organize bai chwng abo tabuk ma chengkha tini orono. Abo chwng continue ma khlainai. Hambai. Je tini ni kokcha panda hoite ba Tipra Mothani wngwi jugaljak. Obo no rwgwi tini bo bahai program tini cholinai oro? Obo chwng tini je lai thangnai assembly election o chini Tipra Mothani performance abo chwng analyze khlainani, review khlainani bagwi abo chwng high power committee chongjakha chini chairman Maharaj Pradyut Kishore Manikya bo bai salaiwi abo chwng committee rok bo phwnangjakha. Abo chwng sara Tripura o bini program tongo. Tini chwng oro Lefunga o ma chengkha, oro bai bwswk wngkha chwng assembly seat pasta saikha.